Ang le thanng khe le, ang le kthoi ongmo ba ye, ang le tere thanngmai si ya ro le. 17 bosor ka le ang aro tong ye, ang tang. Bo khe chini mkhuiyouh Usarung Reang se. Khe bini para khe bo Asa para, khe bini bsai ni mmung khe bo Amit Kumar hing yag ou. Hing khe bini para khe bo Khedasora. Khe akhe bo ye waiha se wainoi, wainoi se waitham khe bo mi hing ye chung no sa ye khnari ou. Khe ba khe bumo le, ale hayouh le thanng tongmai ya. Are hing ye bo chung no sa khnari ou. Chung lalaimo khe 17 bosor kaha, saphung khutham kaha, are hing ye chung no sa ye khnari ou. Akhe bo ye broi kma hing ye kau sa poila se paithai anjara nai tong hing joto no ma siri phi ou. Poila wo le, brekhe brekhe ye onglai mi nang, khrouhnoi le brekhe ye salai phi mi, kma no balai phi mi, bo ni tui ye sa khnari khe de. Poila khe bung aro ong ye phai ha. Khorang ta sa to de. Achu ni mchamari bai khe bung phai khlai ha. Buktui zaga wo? Nouh wo no thanng khe le ha. Ang khe mkreh sung nouh wo mai chá ye tong so ha. Chápai ha. Abo khe bung no phaimo nuh khe, bung no ha mai chári ni hing ang thanng khlai ha. Hing khe abo achu ni mchamari pho no tong ou loge wo. Bung no pho chá di hing ha, bung khe chá ya. Arpho aini nouh brouh no khe ang chári pai ye zai khe ha na koi. Abo khe abo mama pho no baina taoh le chápai ha ba, nung pho chustouh, ang pho thanngnai ha hing bung khuinang ha. Hing khe arphuh wo khe aini pal phone khe hing ha, kam tang le naima, haba thanng le naima. Abo khe bung phone khe hing khe ang khe salai ja ha. Arphuh pho aini pal no pho bung kau ja ter ja sa hing ha. Sa hing khe, Rem kama, bodei ma rao le, mtang kau le ta khna di, are sa tong se. Hing khe, bung, ang phone salai pai ya khosning se bung phone toing di hing ye se, nouh skang ni doka breh ha na koi. Ano ekdom girsih ye, yaktuh samthing khe ang building thongla no khai di ong ye, bo pal rao pho no rbom thanng ha. Hing khe ang khrouh pho no mihing ha. Hing khe ang baihkhouh ye no nouh chuni doka phiao ye khaih ja ha. Khaih khe ang hor ongphimo ye mungha pho nuh ya, hing khe nouh ni abo rod, nouh ma tang khemo rod, oro ba boro yaphang rao ang chau dei ha na koi. Bo. Jang bai, jang bai, na ya, kok. Abo khe ong khe, aini mkreh sung nouh wo ang khaihsa phai ha. Khaihsa phai khe, bung uchih ha ruhphreh phai ha na koi. Ruhphreh phai khe, bini mobile ba ang aini pal bai salai tongmo ba. Abo khe phone pho no ang bung no ri di mai ya. Hing khe ang jokhon kasouh phai khe aini mkreh no bo aphi phan mobile lai toing ra di. Hing khe ang aini mkreh no se yaphai ri ha. Khe bung no toing ha. Abo khe bung jokhon kasouh phai khe mobile hing chih phai khe, ang bu taoh kha ha nouh wo chom tong ha. Bung khe amung sung tong kha bai kha ye thanng khe, amung bai khe mobile yaphai ri ha. Hing khe bung khe proh proh hukhlai se, bloi hukhlai se, bung khuithaih khaoh ha. Mobile no? Mobile no, bini mobile no. Khuithaih khaoh khe, bung kla ha. Baha khe apa song bai pho no hing ha, kchangma khe thanng chui di. Kama khe thanng chui di, chápai nungpai khe chui di. Are khe ro chua nai, nouhma thanngkhlai ya. Ro chua nai. Abo pho bung kau khna ya. Bung uchih no thanngkhlai phi ha. Uchih phaisa phi ha. Bini mobile no ano mobile ri phai di. Aini sim ri phai di. Hing ha bung. Abo khe apa bai khe hing ha. Nung búkhau phi ye brekhe bung rimai nai. Ta ang aini mobile búkhau nai nung le ri de rimai no. Hinglai ha brao phasang noi. Saohthai ha, saohthai ha. Brao tulaimo ntate wo ang aini pressure lai tao ye. Ang mungha pho si ya khe ye ang lo rao sapai ye thanng ha. Abo no bung khe hing ou, sewai ong mi. Are ong ye tong mi, bung hing ha. Acha, bo mo le brekhe brekhe bo? Bung bumo khe waiha ni wainoi, wainoi ni waitham ma klái thanng ha. Taoh bai khe? Taoh bai khe waitham ma klái thanng ha. Poila wo khe bung mkoih thoi ksom dori ye bu pho, bung bumo kroi hing ye bung kau sa ou. Arpho aini mkreh sung le nuh ou, aini mkra sung nuh ou. Abini second ongphi ha, uchih bung ano kha ye, Asa para nung tere thanng ya hing ye kose di hing ye ang no bung kha ye buphi ha. Ang tere le thanng si ya apa hing ye ang bung no kose ye ang mang ha. O, nini nouh kha Asa para wo? Khe bini nouh le? Aro Kheda Lalmohon para wo. Lalmohon para, Khedasora? Abini taoh wo ongphi ha, nung mobile tui nai upojukto kroi. Nung mobile tui khe, mma song bai, nang achaimo bai nung kau hamya jukti rilai nai, ang no hingphi ha. Hing khe, ang le kaha hamya, amung rao yang tongmo ba ya, khupom phamai nang ou. Ma hamya ang jukti salai tong mi. Nung no ang hamya the daoh daoh samo tong khe, bsa muhkhang ya pho ang thanng thou hing ang bung no sa ou. Abo ong khe bung hing ha, Are baoh ye ang le waiha ni wainoi, wainoi ni waitham ong ye thanngmo baoh ye. Ang le taoh wo le thanngmai si ya no ha. Bung sa ou, Sombar sal wo pho. Acha, taoh bo last wo bo mo le saksi kal. Sombar sari hor wo, hor ni 8ta wo bo. Bumo le latha bai de bu na yak bai de bu? Ekdom bung bar khe girsi ye. Ang kathingma ka yang thanng khe, ai, paka thongla khai dei khe ong ye, bo aini kpar bom tha, nouhchung ni doka phiao ye. Ang kha ye thanng khe, abo ong khe aini mkra song no phai khe bo gothona ar khonglai tham se. Aini mkra no pho no bung beton rao bai pho khuithaih ye nangri ha, dugum pho mai ha aini mkra song pho. Mane bsai ni mpha? Hing khe aini mkra rao ha pho no dugum mai ha. Aini mkra no le ang hamya hingmai ya the ha pho. Brao tong baoh no ang asuh khe aini mkra no ang tui ye khaihmai ou. Hing khe aini achaimo no pho ang keha no pho ang sa ya. Aini bsayouh no se ang phone khe hing la hing ou. Ang no le ma bu te ami mpha bai. Ano bahha bahcha mai ya. Aini pressure rao lai tau khaoh se ano ar khe ye thanng ha. Hing pho khe aini bsayouh phai phai bung la phai mi se. Miya pho doctor daksa khe ye, aini bsayouh se khe ye tong ou. Aini le poicha kho pho kroi. Taoh phung hing phi ha, phone khe phi ha. Barma ni beri pha ye, toimo poicha khao ye tinang tha mi hing bung mi phi ha. Ang le Barma ni beri pho sning ya khou, Barma ni rang pho sning ya khou, ano brekhe ong tong pho si ya khou. Bo kau pho bung sa ou. Ang le thanng khe le, ang le kthoi ongmo ba ye, ang le tele thanngmai si ya ro le. 17 bosor ka le ang aro tong ye, ang tang ye chámo. Mane nung hayouh thanngmo? Ang bo ya le kri pho kri ha, la pho lachi ha. Ang betha khe ang choungsouh ye nai ha, ang le tongmai si ya no ha. Aini jrom somo bai khalangmo le, betha khe ang khalam se ha. Acha, bung bai bsa maimo le khrouhsi kala no? Mkhutham ka ou. Khe mkhutham? Kla khrouhsi, broi khrouhsi? Broi rao sroh sai le. Khe bung bai lalaimo khe bosi ksi kala no? 17 bosor ka ha. 17 bosor. Khe nini para le boro wo? Asapara wo. Khe bini para le buktui yo? Kheda Lalmohon para wo. Bsai ni mung le kma mung khe? Amit se. Ha? Amit. Amit Reang? Khe nini le khe? Usarung. Usarung Reang. Hing khe taoh nung le sa ha chung no, waitham bo ha no, akhe khe pho bo ha, khe pho bo ha saphimo le, taoh so nung naimo le kma no nai mi? Taoh ang naimo ma le, bung le, kole bole kheno bung le, ongmo kroi kheno kau le sa nai. Are pho bini bkha no le ang le sisouh ye thanngmo ba ye, ang le tere le aro le thanng ye le tang ye le chánai le ang le kri ha, thanngmai si ya. Bung ano bihih hing ye, bsa hing ye, bung maya ong ye tong khebu, ro aini nouhkhla khor no aini achaimo ta khum khu ni samo no bung tongphai thou, aini amung no pho no bung no tuisa ma toing nai. Nini kau khe, ale tre le Khedasora le hayouh le thanng si ya. Thanngmai si ya. 17 bosor tong ha. Khe akhe bo ye bung jodi a jang Asapara wo tongphainai jodi ongmong khe, ang lasao phi nai. Are de? Lasao phi nai. Mane ro no nouh tang ye tong nai.